Һеңлекәш фильмының премьерын көттөгөҙмө? Димәк, был шәп яңылык һеҙҙең өсөн. Башҡортостан дәүләт концерт залында уның премьераһы бара. Билдәле режиссерҙар һәм актерҙар менән яҡыныраҡ танышайыҡ. Бына Ямиль. Вот, Емель. Мин һиңә һеңлеңде алып Я привезла тебе сестру. Оксана, это Ямиль. Красивое имя. Был фильм Башҡортостандың халыҡ шағиры Мустай Кәримдең балалар өсөн яҙылған «Беҙҙең өйҙөң йәме» әҫәре буйынса төшөрөлгән. Уны ҙур экрандарға билдәле Мәскәү режиссеры Александр Галибин сығарған. Хәрби драмалағы төп локация Белорет районы Яңы Хәсән ауылы. Проект өсөн декораторҙар 40-нсы йылдарҙағы йорттарҙың күсермәһен эшләгән. Ә инде актерҙарға килгәндә, төп ролдәрҙе 7 йәшлек Марта Тимофеева менән 5 йәшлек Арыҫлан Ҡырымсурин уйнаған. Арыҫлан атлы егет беҙҙең Тамыр йондоҙо. Ул 3 йәшенән сәңгелдәк тапшырыуын алып барды. Фильмда юғалып ҡалмаған, камера алдында үҙен профессиональ кимәлдә тотҡан. Иң ауыр сценаһы булды. Мин йөҙә белмәйенсә, мин ысын йөҙә белмәй инем. Ә миңә шул сценала һыуыҡ һыуға сумырға кәрәк. Йөҙә белмәйем, ә сумырға кәрәк. Арыҫландың был тәүге роле булһа, Марта инде билдәле актриса. Әлеге көндә ҡыҙ ҡатнашлығында 47 фильм һәм сериал донъя күргән. Были сложные моменты, например, когда я должна была сидеть в печке, а потом меня доставал солдат. И, например, когда я была вся в дыму и звала о помощи. Фильмда шулай уҡ Юсуф Рәхмәтов, Илгизә Ғилманова, Сулпан Абдрахимова һәм Рауис Заһитов кеүек артистар да ҡатнашҡан. Әйтергә кәрәк, Тамыр телеканалы хәбәрсеһе лә кастинг үтеп, үҙ ролен алған. Әйе, Илназар Әхмәтйәнов хаҡында һүҙ. Мин һеңлекәш фильмында Рушан ролен уйнайым. Иң төпкө хулиган. Һеңлекәш фильмы башҡорт, рус, украин телдәрендә төшөрөлгән. Шуға ла прокат Рәсәй кинотеатрҙары менән генә сикләнмәйәсәк. Ижади төркөмгә оло рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ, ә йәш йондоҙҙарыбыҙға яңы үрҙәр, текә ролдәр теләйбеҙ. Был шәп фильм берәүҙе лә битараф ҡалдырмаҫ. Килегеҙ, күрегеҙ, һоҡланығыҙ. Альвира Янбаева, Расәле Туҡаева, Тау-Тау хәбәр өсөн.